nĩmendeka maĩmĩe ngwatanĩo nĩ kana kũete andũ vamwe, ũvathũkanu na mĩlengo ya kĩũteti, na ĩngĩ mayĩvetangana na mĩtuo ya kwĩkala vaasa na ene nthĩ kũu mayendeka kũtũmana syathĩnĩ ila mathokw'a, ĩndĩ makavikaa mo ene. O ĩngĩ, Controller of Budget, ũla nĩ Margaret Nyakang'o, nĩwatũmĩie nĩ kwondũ wa kũweta silikalĩ sya kaũnti itambĩtĩkĩlye kũaa ilovia sya bursary, aiweta ta wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũko. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ amwe ma atongoi mbungenĩ ya kaũnti ya Masakũ maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntinĩ ya Masakũ. Ben Mũsawe na maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, atongoi aya nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya kũthũkũma mwene nthĩ nthĩnĩ wa maovisi ala masakũĩtwe. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ma ward ya Matuu na ma Yatta na ma Masakũ County, tũkwatanei na tũitw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Twendanei na kĩla mũndũ ayenda ũla ũngĩ, nũndũ unity nĩyo ĩkatuma tũsonga mbee. Unity nĩyo ĩkatuma kĩsio kitũ kĩ to the next level. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tafadhali, tupendane. Kwenda no ũndũ wĩna cost. Kwenda mũndũ ve cost. Kwa hivyo naomba watu wapendane na washikane. Mũkamba nĩwaĩle kũkwatana, na nĩ ĩvinda yĩĩ taĩle kũneenany'a kanisanĩ, ndũanĩ, isionĩ sitũ syonthe, andũ maitũ tĩkwatanĩa tĩineena wasya ũmwe. Na ketha wĩ mũtongoi, twone ũtongoi waku na meko. Tĩkie Ngai mbee, na maũndũ ala angĩ maketha me maseo. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atongoi maeke kũtũmanaa syathĩnĩ ila mathokw'a kana ila maĩlĩte kwĩvikya mo ene, nĩkwĩtha nĩmo asakũe. Woona wanewa kĩvĩla nĩ mwananchi, katiba kaitũ kaasya, "Delegated authority is not transferable." Ĩtũkewe na andũ anyuve. Mũndũ wakũnĩwe kula atw'ĩka kĩna, kana na vandũ va ũya andũnĩ aika ũtũmana. A delegated authority is not transferable. Na katiba kaitũ, Article 74 of the Constitution is very clear. You cannot assume public office unless you have taken oath of office. Kwoou ĩla ũtũma mũndũ ũtaĩte kĩthitũ kya wĩa, you are mutilating the Constitution. Na ĩvo twenda kwasya, embwe ndawa nde mathikonĩ, nde kyaũnĩ. Vaĩka ũkĩla mũndũ asya, "Nĩnatũmwa, watũmwa ũkĩkata." This is not an AGM. AGM ĩtũmwa andũ metawa proxy. Kwoou ala mevundĩte tabia ya ũtũmana, aĩ mwangalie tatũma vandũ ũkaweta. Enda mwambie huyo anakutuma ajilete mwenyewe vile alikuja kuomba kura. Si ndio? Kwa hiyo tũma na yu, na mwaka wa mũnani ũla neekie ata? O kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilindawa, nĩwatũla mũtĩ Controller of Budget Margaret Nyakang'o, ĩtina wake kũweta silikalĩ sya kaũntĩ ii na ũkũmũ wa kũaa ilovia sya bursary, aimũweta ta wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mĩtiũko. Tunataka tukutume tukiwa hapa Matungulu. Sisi kama county tulipitisha budget ya hii mwaka, na katika ile budget tuliweka pesa ya bursary. Na wakati tulipitisha hiyo budget, hiyo budget iliwekwa kwa system na ikapelekwa kwa controller of budget. Akaenda akaweka okay. Saa hii tumeenda round, tumechukua majina ya watoto tuwapatie budget, tuwapatie bursary, na tunasikia controller wa budget ati anasema hatapeana pesa. Saa hizi sio mweti syake, ni sya mwananchi wa Masaku. Na andũ ma Masaku mena right ya kũathiri syo nũmekĩkata. Ũndũ mekwenda. Kwani mwasya sya sukulu sya secondary sya national, hii syana ni sya county? Ni sya county? Tunakuomba kwa heshima, peleka hiyo ujumbe. Controller of budget aache kuchezea counties. Na tunaona ni kama anatumika anataka kumaliza counties. Tunamwambia, usipokoma, sisi tutaenda kotini. Kama counties lazima tuende kotini, sababu lazima watoto wetu tuwapatie bursary waende wasome, ndio siku moja wakuwe controller of budget kama wewe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.